Tussiaatit 91. Versi 1. Kutsinnerussaartuq toqqorsimaffiani issiasoq ineqarpoq ajuaqanngitsup alangigaani. Versi 2. Naalangapillu ima oqarsinnaavoq qimarnguffiga pallittaalisaralu kuutiga tatigisara. Versi 3. Taassumammi annaatissavaatit timmiarniap nigaanit nappaamillu toquraataasumit. Versi 4. Meqqumminik qallissavaatit oqquiffissarsiussaatit suluisa ataani unneqqarissusia eqqortinavaaqutaallunilu sernersuisuuvoqqo. Versi 5. Siuqahissangilatit unnuut ersinartui taamatullu qarsoq silaannakkut ingerlasoq ullukkut. Versi 6. Taamatullu nappaat toquraataasoq taartumi qanilliartortoq nappaalluuni ulluk qaamaquttornerani sakkortuumik atugaasoq. Versi 7. Tuusintit orlugaluarpata saninni tiituusintit talerpippittungaani illit perlummit eqqornaqassangilatit. Versi 8. Takujummaarpat nammineq isinnik iluaatsut pillaatissiassartik pigaat. Versi 9. Illit naalaga qimarnguffigaakit qutsinnerussaartoq ilinnut najuaqarfingortippat. Versi 10. Ajunaarneruq naalatsissangilaatit toqqit naalliutinnit pallinneqassangilaq. Versi 11. Ingilini peqqussammagit paareqqullutit ingerlavigisanni tamani. Versi 12. Taakkua kissumiassavaatit isikkat ujarqamut sumulluunni kalluteqqunagu. Versi 13. Tummaarisinnaavati lyyveq pulateriaarsullu tullaarisinnaallugut lyyvitsiaq paarmuttorujullu. Versi 14. Attavigimmaga annaatissavara sernagissavara atera ilisimammagu. Versi 15. Torlorfigippanga akiumaarpara annikilliornerani najussavara aniguisissavara naalannarsisilluгулу. Versi 16. Ullorpassuarnik qaarsillaatississavara annaasininnillu takutillugu.